السلام عليكم يا شيخ طاهر، كيف حالك؟ طيب؟ شو أخبارك؟ أمورك طيب إن شاء الله؟ صحتك إن شاء الله طيب؟ بارك الله فيك. سؤال عندي، أنت سؤال قرار ذكر. Yián niki Juma Mubarak, íbar fozilot ki ze? Juma Mubarak de hono giya mal fa no za. Te maincé bas ehón maze maincé beci bebohar gore Juma Mubarak. Íbar fozilot ki ze? جزاك الله خير، بارك الله فيكم. الله يطول عمرك يا أستاذ. السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán fusra zanibálla sar, tair masalar hulasa óiye de. Ehón social media maze ekzon arekzonore Jumar din taniya de deki Juma Mubaraka hoiye de. Juma Mubaraka. Toi báiye zente sar deki endilla Juma Mubaraka hon cúkkurbare yián córan jaiz né naki jaiz no? Añí onorar muúntun añár báiye sualor juab hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor maze, hákiyotor maze, hodin mustalahat, dec hásiyote, koum hásiyote, yáni adot boni zagói hodin ciz. Elaka hásiyote, koum hásiyote, hodin ciz adot boni zagói. Kintu adot íba córiyotor maze nai, Kuran hádisor maze nai, íbar hono asol nai. Endilla beca beci ciz ókkol asé. Añárar decor maze, giyar maze, mojlisul wuzarar maze foijjonto uzir ókkol, montiri ókkol lungi findiyóre za. Bangladecor maze, Indiyar maze maiyafuain ókkol cári finde, Pakistanor maze silwar komis. Endilla Sudani ókkole dhoóñr fouri uggwá hom 12 hát foijjonto fouri bañdí hámica gúm zaibar somot fouri táke. Endilla Saudi Arob wagairor maze ekkán uottú gútara otóba cúmak di uggwá ekal de, ekal óde sakiri. Iín koumor adot. Endilla iín lebas fucak íbar mutallaka hono mustakil hono kinari nos nai. Endilla Jumar din, honikiyá Juma Mubaraka zodi hoi felaiyé de óile, adot hísafe hono haraj nai, adot hísafe saiyó. Córiyotor maze asé, íbar dase, yáni córiyotor maze jaiz, íbar maze sowab asé, córiyotot asé de, endilla kéyal gorí hoilé, bas fukahaye keram oddek bedator maze zaibo. Kiyólla íbar hono asol nai de. Abar bas kiyá hoó de ki bedator dorojar maze no foóñsibo. Ó amma córiyotor maze nai, sahaba keram ókkolor muhawara, mustalahat no accíl. Endilla salafe salihin ókkolor mustalahat nai, Juma Mubaraka hon, cúkkurbare. Toi yiánor hono zette asol nai. Toi etebare ciz yián cúri don bála. Zodi onora endilla buzó de óile, yián córiyotor maze asé, salafe salihin ókkole hoitó, sahaba keram ókkole hoitó, endilla zodi buijjé de óile, bedator maze cámil ói zaibo goi, zendilla ki Cék Fouzan wa gairuhum formar. Lihaza, yiánor maze muktalef bedat óibo ki no óibo, base hoó de ki bedat óibo, zodi córiyotot asé de buzile, ar base hoó de ki bedat no óibo, kintu e hotá yiánor maze ettefak. Tamam ulama e hotár maze ettefak de ki Juma Mubaraka hon yián córiyotor maze hono asol nai, yiánor maze ettefak. Toi honikka zodi hoiyé de óile ki bedat óibo ki no óibo, yiánor maze ektelaf óiye de. Bas kiyá hoó de ki ektelaf, bedat óibo, ar bas kiyá hoó de ki bedat no óibo. Bedat óibo de ó surotot, córiyotor maze asé, endilla zodi buzé de óile. Zendilla ki duno Idor mutallaka añára tahaniya diya zona zonare. Tóile cúkkurbar yián ekkán haftar de asé ki, Id gorí sóiyi. Liháza honíkiya zodi cúkkurbar upolokké honíkiya Juma Mubaraka en hoói félaiye de óile, kintu córiyotor mazé asé en no buzá foribó. Córiyotor yián kiyólla ibálla honó asól nái de. En no hoóir de honíkiya hoói félaile la bas, la haraj. Há, yián córiyotor mazé asé, jaiz, endilla zodi buijjé de óile, bedator mazé cámil ói zaibói goi. Bas, ahale ulama endilla niki hoiyé. Etolla buli cíz inottún añárattún beci bason, hefazot goron beca beci zoruri. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Ze honó ekkán cíz noya gorí tuñí elai no faribá. Yiánor asól táka foribó. Córiyotor mazé asé de endilla. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde ki, añár córiyotor mazé honó ekkán cíz noya gorí zodi baraiyóre goijjé de óile, óde yián mordud, فهو رد، أي مردود. Yián rod gorá zaibo, yián gaire mokbul, kobul gorá no zaibo. Hákiyotor mazé añára sinta gorí sai, sáhaba keram ókkolor istilaha, endilla solofe saleh ókkolor istilaha mazé te nai, cíz yiánore cúri don yián afdol beci, oula. Kiyólla awame ki yián córiyotot asé nai, zin añára híla buzir, in ki buzé né? Gura gura cíz onora goriba, yián asé, ebadot hísabe gori félaibo koume, zaiyóre fisottu. Sodde babolla no goron nan afzol, no hoón nan. Juma mubaraka lofz óibo, no hoón nan afzol beci. Aca gorí tumi kintu onora sóre jawab de, هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.